الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين إمام الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kepada pengurusi Masjid Abdullah ibn Abbas, Haji Hisham dan seluruh ahli jawatan kuasa, seseorang yang tidak pernah putus asa untuk memujuk kepada saya datang kemari, Haji Matmara atau Haji Muhammad, beserta dengan para imam, Bilal, Siak dan semua ahli masjid, hadirin dan hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Di antara seseorang itu disayangi oleh penciptanya bila mana digerakkan hatinya untuk berbuat kebaikan, lalu dipermudah untuk melakukan. Innallaha idza ahabba 'abdan hubbiba ilaihil ma'ruf. Sesungguhnya Allah bila mana suka kepada hamba, akan dipersenangkan hamba itu kepada kebaikan. Ilham, digerakkan hati seseorang untuk berbuat kebaikan. Wa wujjiha ila fi'alihi, lalu ditunjuk, dimudahkan untuk berbuat kebaikan tadi. Oleh sebab itu kita sentiasa meminta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala cinta, agar supaya bila mana diberi cinta oleh Allah, maka sentiasa akan dibimbing oleh Allah. Oleh sebab itu di antara doa yang warid daripada junjungan Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, beliau bersabda di dalam doanya, Allahumma inni as'aluka hubbaka. Ya Allah, aku merayu kepadamu, memohon cintamu. Wa hubba man yuhibbuka, dan cinta orang yang engkau cinta. Warzuqni amalan yuqarribuni ila hubbika, bimbinglah aku kepada perbuatan untuk mendapatkan cintamu. Ini doa amat bernilai bila mana seseorang berdoa lalu dikabulkan doanya, khususnya doa ini bila mana meminta cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah seseorang untuk mendakwa dirinya cinta kepada Allah, tetapi bukan mudah seseorang untuk meyakini dirinya dicintai oleh Allah. Yang menjadi persoalan kepada kita bukan adakah kita cinta kepada Allah, karena itu satu hak Allah untuk dicintai. Tetapi persoalannya adalah adakah kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala atau tidak, wal iyadu billah. Oleh sebab itu kita sentiasa merayu kepada Allah agar supaya dicintai oleh Allah, karena kita pun cinta juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan majlis kita pada malam hari ini di tempat yang baik ini sebagai tanda cinta kita kepada Allah dan tanda cintanya Allah kepada kita, insyaAllah. Amin, Allahumma amin. Hadirin dan hadirat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tajuk pembahasan pada hari ini adalah tentang keistimewaan ahli masjid, kemuliaan ahli masjid.
Banyak dan seringkali, kerap kali kita mendengar tentang keutamaan masjid, membina masjid, mendatangi masjid, mengimarahkan masjid. Kesemuanya itu bahagian daripada ahli masjid. Membina masjid adalah orang yang ahli masjid. Mengimarahkan masjid adalah orang yang ahli masjid. Yang datang melangkahkan kakinya ke masjid adalah ahli masjid. Kalau di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam disebutkan beberapa hadis tentang keistimewaan tadi yang saya yakin hadirin dan hadirat selalu mendengar tentang keistimewaan mengimarahkan masjid. Akan tetapi apa yang ingin saya sentuh dalam masa yang singkat ini adalah bukan apa yang kita buat kepada masjid sahaja untuk kita menjadi ahli masjid. Akan tetapi yang perlu untuk kita cari apa yang sudah masjid buat kepada kita. Kita datang ke masjid, kita yang buat. Maknanya kita yang melangkahkan kaki datang, tuan-tuan dan puan-puan semua muslim-muslimat datang kemari adalah ini bahagian daripada apa yang kita lakukan untuk masjid. Yang menjadi persoalan apa yang sudah masjid buat untuk kita. Sejauh mana masjid yang kita imarahkan membentuk kepada kepribadian kita. Sejauh mana masjid yang kita imarahkan dengan berbagai macam aktiviti membentuk masyarakat kita. Ini yang perlu saya bahaskan pada malam hari ini insya-Allah. Hadirin hadirat, langkah pertama yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berhijrah ada 4 perkara. Yang pertama adalah membangun masjid. Yang kedua adalah mempersaudarakan umat Islam. Yang ketiga adalah membuat piagam Madinah. Piagam Madinah ini isinya polisi perhubungan kaum muslimin dengan orang bukan Islam. Hubungan bilateral antara kota Madinah sebagai negara pertama yang terbina di sana dengan negeri-negeri atau wilayah-wilayah jiran daripada Yahudi Bani Qainuqa, Yahudi Bani Nadir dan Yahudi Bani Quraidah. Ini 3 negeri yang berjiran dengan kota Madinah yang mempunyai pintu laluan untuk masuk ke kota Madinah melalui negeri-negeri tersebut. Nabi strategi peperangan dan juga untuk membina negeri yang aman dan tentram, maka strateginya bukan hanya membina kedamaian di dalam, tetapi membina perhubungan damai dengan negeri jiran yang mempunyai laluan yang boleh menjadi memporak-porandakan Madinah bila mana negeri jiran ini berkhianah dengan kaum muslimin. Wawasannya jauh, strateginya jauh, bukan hanya concern kepada hal dalaman kota Madinah, tetapi pintu-pintu yang boleh menjadi lubang laluan memporak-porandakan Madinah itu juga diambil kisah dan diambil berat oleh Nabi. Maka Nabi membuat piagam Madinah, hubungan diplomatik kalau dengan bahasa sekarang, dengan 3 negeri ini, dengan 3 puak Yahudi, supaya Madinah 100% aman, bukan hanya daripada dalam tetapi daripada luar. Musuh tak boleh masuk ke kota Madinah, baik daripada pintu masuk kota Madinah yang dijaga oleh kaum muslimin ataupun pintu masuk kota Madinah yang ada di 3 perkampungan Yahudi. Maka dibina hubungan bilateral,
hubungan diplomatik dengan negeri-negeri Yahudi. Itu perkara yang ketiga yang dilakukan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan perkara yang keempat yang jarang sekali diingati dalam peristiwa hijrah, biasanya yang diingati adalah membangun masjid. Biasanya yang diingati adalah mempersaudarakan kaum muhajirin dan juga ansar. Biasanya diingati adalah piagam Madinah. Tapi yang keempat ini yang jarang diingati atau disebut. Apakah yang keempat? Yang dilakukan oleh Nabi ketika berhijrah ke kota Madinah. Nabi bertanya, di mana pasar kamu? Kata kaum muslimin, kaum ansar, pasar kami adalah di tempat perkampungan kaum Yahudi. Yakni yang kontrol ekonomi waktu itu adalah Yahudi. Walaupun majority masyarakat sekeliling itu adalah ramai daripada orang-orang Aus dan Khazraj yang pada akhirnya menjadi Ansar, tetapi yang kontrol ekonomi minority. 3 puak Yahudi, walaupun 3 puak, kalau dicantumkan jadi satu, jumlahnya pun tidak melebihi daripada jumlah Aus dan Khazraj yang merupakan majority penduduk kota Madinah pada waktu itu. Akan tetapi strategi Yahudi yang daripada dulu lagi melihat peranan pentingnya ekonomi, maka itulah yang dipegang oleh mereka sehingga tiada ruang bagi Aus dan Khazraj untuk membina ekonomi tersendiri, sehingga perekonomian mereka bergantung dengan orang-orang bukan Islam. Dengan cara orang-orang Yahudi menyibukkan Aus dan Khazraj dengan kesibukan yang lain, yang penting tak pikir tentang ekonomi. Apa yang Yahudi buat? Suka cocok sini, cocok sini. Aus dan Khazraj cocok. Supaya apa? Supaya gaduh. Kalau gaduh, yang namanya perang dalaman antara kelompok dalam, masing-masing akan menyusun kekuatan, dan kekuatan itu diambil daripada dalaman sendiri. Kalau tak cukup, apa dia buat? Ya ambil daripada luar. Yang supply orang-orang Yahudi, yang cocok orang-orang Yahudi. Jadi Aus dan Khazraj 124 tahun turun-temurun berperang satu dengan yang lain. Yang suka cucuk adalah orang-orang Yahudi, yang kontrol ekonomi orang-orang Yahudi. Macam mana Aus dan Khazraj boleh stable keamanan dan perekonomiannya sementara sentiasa diadu domba? Tak boleh. Negara tidak akan tentram aman dalam segala aspeknya, termasuk ekonominya, kalau berada dalam keadaan perang. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah bertanya, di mana pasar kamu? Kata mereka mengatakan, pasar kami di perkampungan Yahudi Bani Qainuqa. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu kita kena buat pasar. Ianya bukan hanya sekedar jual beli, tetapi ianya adalah merupakan tulang belakang kepada masyarakat Islam, adalah kekuatan ekonomi. 4 perkara ini yang dilakukan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sehingga ketika kaum muslimin menguasai bidang ekonomi, diberi kekuatan dengan jumlah majority mereka, sehingga minority rugi dalam perniagaannya, jatuh perekonomiannya, karena kebiasaannya kalau yang kontrol itu adalah majority, biasanya minority adalah akan tutup. Oleh sebab yang sedemikian, baginda Rasulullah mempunyai wawasan yang luas dan jauh ke belakang ketika membina kota Madinah. Yang pertama adalah membina masjid, membina persaudaraan, piagam Madinah, dan juga pasar sebagai simbol kekuatan ekonomi kaum muslimin. Saya tidak akan bahas yang ketiga dan yang keempat, akan tetapi saya bahaskan yang pertama dan yang kedua, masjid dan persaudaraan antara muhajirin dan juga ansar yang mempunyai pertalian yang erat. Hubungan antara keduanya
kesatuan persaudaraan antara kaum muslimin dan juga masjid yang dibangun oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berjalan daripada Quba. Setelah pun membangun Masjid Quba, dalam perjalanan hijrahnya singgah di Quba, bangun masjid di Quba. Menyambung perjalanan sampai ke Madinah, disambut oleh orang Madinah, masing-masing ingin mempersilahkan Nabi ke rumahnya. Akan tetapi baginda Rasulullah memerintahkan kepada semua kaum muslimin yang berebut ingin memegang kendali onta Nabi. Kata baginda Rasulullah, da'uha fa innaha ma'murah. Lepaskan kendali onta itu. Ini onta dapat perintah untuk duduk di mana, berhenti di mana. Ontanya dapat ilham untuk berhenti di mana, sehingga semua orang tengok. Tak dipegang itu kendali onta, itu onta berjalan saja sampai duduk di satu tempat. Kata baginda Rasulullah, disinilah tempat. Gal, siapa yang punya tanah ini? Kata salah seorang sahabat, milik 2 orang anak yatim. Kata baginda Rasulullah, kalau begitu aku akan beli tanah ini untuk aku bangun masjid. Kata orang yang menjaga kepada anak yatim tadi, setelah menanyakan kepada anak yatim itu, bersetuju untuk menyerahkan tanah itu kepada baginda Rasulullah untuk dibangun masjid. Kata Nabi, tidak, aku nak beli tanah ini untuk dibangun masjid. Di sini Nabi bukan tidak mahu menerima pemberian atau wakaf daripada orang, akan tetapi anak ini anak yatim dan masih kecil, mempunyai masa depan yang mungkin ini adalah harta satu-satunya bagi mereka yang diperlukan untuk masa depan mereka. Di sini Nabi mengambil kira tentang status kedua anak yatim tadi yang mempunyai harta satu-satunya adalah tanah pusaka. Maka Nabi enggan untuk menerimanya, bukan karena tak mahu menerima hadiah atau wakaf daripada seseorang, akan tetapi mengambil berat tentang keadaan orang itu yang susah, apatah lagi dia anak yatim. Dibeli oleh Nabi SAW dan dibangunkan masjid. Bahkan beliau sendiri dengan tangannya dan tubuh badannya yang mengangkat batu, tanah, mencangkul dan menggali untuk membangun masjid. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terbenalah masjid yang dinamakan Masjid An-Nabawi, yang hingga hari ini 1400 tahun lebih tak pernah sunyi daripada orang mengimarahkan masjid. Agaknya nak menggunakan rumusan matematik bagaimana nak mengira ganjaran yang Nabi dapat daripada setiap orang yang masuk Masjid Nabawi daripada hasil wakafnya Nabi Muhammad SAW, yang merupakan masjid terbaik kedua setelah Masjidil Haram, di mana baginda Rasulullah bersabda, salat di Masjidil Haram 100.000, di masjidku 1.000, dan di Masjidil Aqsa adalah 500. Kalau itu ganjaran orang yang salat, agaknya ganjaran orang yang bangun bagaimana? Ini simbol bagaimana seseorang yang umurnya hanya 63 tahun tapi ganjarannya dah 1000 tahun lebih tetap, bukan setiap hari ya. Setiap saat yang tak pernah sunyi itu masjid daripada orang masuk, iktikaf, zikir, baca Quran dan seterusnya. Setiap itu juga ganjaran dihantarkan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi tijaratun rabihah. Ini perniagaan yang sangat menguntungkan, berniaga dengan Allah Subhanahu wa taala melalui pembinaan masjid. Dan pertama yang dibuat oleh baginda Rasulullah adalah membangun masjid, simbol kepada hubungan kita dengan Allah, simbol mengenali diri sebagai hamba di rumah yang dinisbahkan pemiliknya kepada Tuhan. Bukankah nama kepada masjid itu Baitullah? Dan kenapa Ka'bah diberi nama Al-Bait? Kenapa Ka'bah diberi nama Al-Bait, yakni rumahnya Allah, Baitullah? Kenapa?
Kita bila mana melihat sejarah pembangunan Ka'bah oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail adalah mempunyai pendahuluan, ada muqaddimah kenapa Ka'bah itu dibangun dan dinamakan Al-Bait. Al-Bait artinya rumah. Sejarah pembangunan Ka'bah ini bermula daripada dugaan dan ujian yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Ibrahim, Nabi Ismail dan Siti Hajar. Satu keluarga yang diuji oleh Allah, yang masing-masing pas menghadapi ujian tersebut, baik itu Ibrahimnya atau Ismailnya atau istri Nabi Ibrahim yaitu Siti Hajar. Biasanya keluarga itu gabungan daripada pasangan suami istri untuk berada di rumah, namanya Ahlul Bait, yakni keluarga rumah. Itu gabungan daripada pasangan suami istri, baru dia perlu ada rumah. Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail dan juga Siti Hajar yang masing-masing menghadapi dugaan dan ujian dari Allah dan masing-masing dapat melepasinya, maka keluarga ini adalah keluarga yang berjaya membina sebuah rumah tangga yang patuh dan taat kepada Allah. Dijadikan oleh Allah keluarga yang patuh dan taat ini simbol kejayaan sebuah keluarga. Dibangun rumah, karena yang namanya keluarga perlu kepada rumah. Allah suruh bangun rumah Allah yaitu Ka'bah oleh keluarga yang sudah sempurna membina rumah tangganya, disuruh bangun rumah, yakni kiasan daripada Allah, isyarat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku bangun rumah ini dan aku namakan rumah disebabkan sempurnanya rumah tangga Ibrahim, Ismail dan juga Siti Hajar. Supaya kita mengambil berat tentang rumah Allah ini adalah mengingati rumah kita. Adakah rumah kita ini adalah sesuai dengan rumah tangga Nabi Ibrahim yang dijadikan oleh Allah kesempurnaan rumah tangganya dengan dibangunkan Ka'bah atau belum? Ini sejarah pembangunan Ka'bah, kenapa dibangun dan bila dibangun oleh Nabi Ibrahim dan juga Nabi Ismail. Faham dong? Tidak dibangun melainkan sudah diduga dengan berbagai macam dugaan. Diperintahkan untuk berpisah daripada keluarga, diperintahkan untuk sembelih kepada anaknya. Siti Hajar pun ridha anaknya akan disembelih oleh Nabi Ibrahim AS. Semua dugaan. Ketika mengharungi dugaan dan berjaya, baru diperintahkan oleh Allah untuk membangun Al-Ka'bah. Dan pertama yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW membangun rumah Allah yaitu Masjid An-Nabawi, simbol kepada perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah ikatan persaudaraan, yang itu adalah merupakan hablum minan nas, hubungan antara manusia. Dalam hal ini Nabi membuat tempat yang mencantumkan dua, hubungan kita dengan Allah, hubungan kita dengan manusia. Ketika berada di rumah Allah, maka kita menghubungkan diri dengan Allah, menghubungkan dengan manusia. Karena yang mengimarahkan rumah Allah adalah juga manusia. Dengan demikian baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika membangun rumah Allah, ianya bukan hanya sekedar bangunan sahaja, akan tetapi ianya mempunyai misi untuk membentuk orang yang datang ke rumah Allah, dibentuk akal fikirannya, dibentuk hati nuraninya, dibentuk perangainya, dibentuk tabiatnya, dibentuk isi hatinya. Yakni masjid adalah membentuk kepada orang yang masuk ke dalam masjid. Orang yang mengimarahkan masjid kalau tidak terbentuk dengan tujuan kenapa masjid dibangun, maka belum lagi sempurna dia menjadi ahli masjid. Kalau tidak dilihat kesan masjid dapat membentuk kepada kepribadiannya.
Saya akan contohkan nanti bagaimana orang membangun masjid dan diperintahkan oleh Allah masjidnya untuk dirobohkan. Dan Nabi sendiri membakar kepada masjid itu. Masjid dibakar oleh Nabi SAW. Ya, karena Nabi bukan hanya melihat kepada bukan membakar yang dibakar itu kayu ataupun pelepah korma sebagai alat untuk bangun masjid. Tidak, ada makna kenapa Nabi bakar kepada masjid. Yang saya maksudkan adalah masjid Dhirar, sebagaimana tadi dibacakan oleh qari kita Syekh Ahmad Darwish. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'an, ini tengok bagaimana masjid yang tidak membentuk kepribadian kepada orang yang ada dalam masjid, membangun kepada masjid. Tapi ketika tidak dilihat keberkesanan masjid kepada orang yang membangunnya, tidak membentuk sebagai muslim mukmin, maka Nabi diperintahkan untuk merobohkan kepada masjid tadi. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Walladzina ittakhadhu masjidan dhiraran kufran wa tafriqan bainal mu'minin wa irsadan liman haraballaha wa rasulahu min qablu." Dalam surat At-Taubah Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina ittakhadhu masjidan dhiraran kufran wa tafriqan bainal mu'minina wa irsadan liman haraballaha wa rasulahu min qabl wa la yahlifunna in aradna illa al-husna wallahu yashhadu innahum lakadzibun." Sesungguhnya orang-orang yang membangun masjid dhirar dengan dasar kufur, memecah belah umat yang beriman, dan dijadikan sebab menyusun kekuatan bagi orang-orang yang mahu memerangi Allah dan juga Rasulnya. Dan mereka yang membangun masjid itu bersumpah, "In aradna illal husna." Wallahi, kami bangun ini untuk niat baik. Bersumpah, berdusta di dalam sumpahnya, dan menggunakan masjid dengan 4 tujuan. Yang pertama dhirar, yang kedua kufur, yang ketiga tafriq, memecah belah, yang keempat menjadi tempat menyusun kekuatan membantu orang-orang yang ingin memerangi Allah dan Rasulnya. Jadi yang dijadikan center menyusun kekuatan, mencuri maklumat, membantu orang yang memerangi Allah dan Rasulnya, markasnya, senternya masjid. Ya, dan ini diletakkan di dalam Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam surat At-Taubah menjadi catatan sejarah supaya tidak berulang masjid di mana saja seperti Masjid Dhirar. "Wala yahlifunna in aradna illa al-husna." Demi Allah, kata mereka, orang-orang munafik ini, kami bangun masjid ini tujuannya husna, untuk kebaikan. Wallahu yashhadu innahum lakadzibun. Allah menjadi saksi kalau mereka itu pendusta hatta bersumpah. Niatnya diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu la taqum fihi abadah. Masjid yang punya kriteria 4 tadi ini, la taqum fihi abadan. Jangan kamu berdiri di situ selama-lamanya. Masjid itu dirobohkan, kalaupun ada, dilarang untuk kita berdiri di situ. La taqum fihi abadan, selama-lamanya. Baik masjid itu dhirar kekal atau mana-mana masjid yang mempunyai sifat dan kriteria sama dengan masjid dhirar, la taqum fihi abadan. Jangan salat di situ.
perintah Qur'ani kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kalau masjid yang seperti itu tak boleh untuk kita salat, di mana kita perlu salat? Masjid yang bagaimana kita perlu salat? La masjidun ussisa 'ala taqwa min awwali yaumin ahaqqu an taquma fihi. Masjid yang dibina dengan dasar takwa, bermula daripada awalnya, di situ kamu lebih berhak untuk salat. Dan di sini ada masjid, ada dua masjid. Yang satu namanya masjid, ada 4 kriteria. Yang pertama dhirar. Dhirar artinya pesaing. Kaum munafiqin ketika melihat Masjid Quba dibangun di Quba, mereka tak puas hati, nak bangun masjid juga untuk diri mereka, agar supaya jamaah lebih datang pergi ke masjid kaum munafiqin dan mengurangkan Masjid Dhirar. Dibangun cantik masjidnya, lagi lebih besar daripada Masjid Dhirar, lebih cantik, lebih selesa, lebih segalanya. Apa tujuannya? Mengalihkan supaya orang datang pergi Masjid Dhirar. Dasar niat pembangunannya menyaingi. Niatnya ingin mengurangkan jumlah jamaah di masjid sebelah sana, Masjid Quba. Niatnya ingin memudaratkan kepada masjid sebelah. Ini yang pertama. Dan masjid itu pun dinamakan Masjid Dhirar, yakni masjid yang mendatangkan bahaya. Dhirar ada 2 makna. Yang pertama mengandungi arti pesaing, karena tujuan pembangunannya untuk menyaingi Masjid Quba. Dan dhirar juga artinya bahaya. Yang kedua, kufuran. Di dalamnya ada kekufuran. Walaupun pergi salat, walaupun menghadap kiblat, walaupun baca ayat, tapi di dalamnya kufur kepada Allah. Kaum munafikin bukan tak salat? Bukankah dalam Al-Quran Allah sebutkan, wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Dalam surat Al-Munafiqun, suratnya pun dinamakan dengan nama surat Al-Munafiqun. Mereka kalau salat malas, yakni melakukan salatnya dengan malas. Salatnya dibuat, tapi keadaannya malas. Apa sebab malas? Sebab dia tak percaya kepada Allah Subhanahu wa taala. Salat nak tunjuk saja kepada kaum muslimin kalau dia pergi ke masjid. Dan yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila. Dan tujuan salatnya riya, nak tunjuk je. Dan tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala kecuali sedikit sekali. Yani zikirnya pun itu pun nak tunjuk juga kepada orang. Allah berfirman, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang-orang munafik ini di neraka yang paling dalam sekali. Yakni lagi lebih teruk daripada Abu Jahal dan Abu Lahab dan semuanya. Apa sebab? Sebab mereka menampakkan keimanan, menyembunyikan kekufuran. Yang ketiga, kriteria kepada masjid itu tafriqan bainal mu'minin, untuk memecah belah umat Islam, mengadu domba umat Islam, untuk berselisih umat Islam. Apa yang menjadi tapak untuk memecah belah umat Islam? Masjid. Supaya tidak ada dalam sejarah ada masjid untuk memecah belah umat Islam. Setelah direkodkan oleh Allah dalam Al-Quran dan dilarang oleh Allah untuk mengimarahkan, bahkan berdiri salat di masjid yang punya kriteria tadi, tafriqan bainal mu'minin. Kemudian wa irsadan liman haraballah wa rasulah. Irsad, i'dad, mempersiapkan persiapan yang memberi kekuatan kepada orang yang mahu memerangi Allah dan juga Rasulnya. Baik itu masjid dijadikan markas untuk Interpol, masjid yang kerja dalam curi informasi kaum muslimin apa nak buat sekarang.
dapat hantarkan kepada orang-orang kufar, buka rahasia, pecah amanah, ditunjukkan rahasia kaum muslimin, bagi tahu kepada orang lain. Apa dia punya office? Masjid. Masjid itu setelah dibina, mereka datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, silahkan datang pergi ke masjid kami untuk mengimamkan." Yakni apa? Peresmian. Yang diminta meresmikan masjid dengan 4 kriteria itu, yang diminta meresmikan Nabi. Tengok mereka punya pakaian, dipakaikan bangunan itu pakaiannya masjid, sehingga dinampak tempat ibadah, tapi dalamnya Nabi ketika itu yang belum mengetahui nawaitu mereka, kata baginda Rasulullah, kami dalam perjalanan menuju ke peperangan Tabuk. Selesai daripada peperangan itu kami datang, yakni Nabi menerima untuk mendatangi Masjid Dhirar. Dilihat yang namanya orang bangun masjid, memanglah digalakkan orang bangun masjid, tapi nawaitu ketika membangun masjid itu apa? Yang tahu adalah dirinya dan juga Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Rasulullah kembali daripada peperangan Tabuk, maka Nabi ingin menghampiri masjid sebagai memenuhi jemputan. Ketika dalam perjalanannya turun wahyu, bagi tahu kepada Nabi ini perangai orang yang bangun masjid ini macam mana. Maka Nabi tidak masuk ke masjid itu, bahkan Nabi kerahkan tenteranya setelah perang daripada peperangan Tabuk untuk menghancurkan Masjid Dhirar. Dihancurkan, dibakar oleh Nabi kayunya, supaya tak ada orang lagi menggunakan kayu yang dibeli dengan nawaitu 4 sebab tadi, supaya tak ada lagi dimanfaatkan. Dah cukup jahat niat mereka, sehingga tak disisakan sedikit pun untuk dipakai, karena dasar pembeliannya atau pemotongan kepada kayu tersebut untuk membangun masjid adalah niatnya niat yang buruk. La masjidun ussisa 'ala taqwa, masjid yang dibangun dengan dasar takwa, yaitu Masjid Quba. Di situ kamu sholat. Apa sebab? Yang bangun ikhlas, yang mengimarahkan orang-orang yang baik. Fihi, di dalam masjid itu, Masjid Quba, rijalun, orang-orang yang mulia. Apa sifatnya? Yuhibbuna ayyatatahharu, sifat mereka suka untuk bersuci. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah suka kepada orang-orang yang bersuci. Di situ kamu salat. Ini perbezaan dua bangunan, yang mungkin bangunan ini dilihat dari segi zahirnya adalah orang-orang boleh menilai dari segi zahirnya mana lebih luas, mana lebih kecil, mana lebih cantik, mana lebih indah dan seterusnya. Tapi yang dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala tentang bagaimana masjid itu dibina, apa dasarnya, dan apa yang boleh dibentuk oleh masjid kepada orang yang mengimarahkan dan menjadi ahli masjid. Ini Masjid Dhirar. Mari kita tengok bagaimana masjid yang dikehendaki oleh agama, oleh Islam, oleh Allah, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masjid yang bagaimana yang seseorang boleh menjadi ahli masjid. Hendaklah seseorang memahami fungsi masjid sebagai dasar membentuk kepribadian dan membentuk kepada masyarakat. Salah seorang, ini kalau kita melihat bagaimana fungsi masjid di zaman baginda Rasulullah, kita akan melihat berbagai macam keajaiban bagaimana Nabi memanfaatkan masjid maksimum. Walaupun memang masjid itu dibina dasarnya adalah untuk salat 5 waktu, yang dengan ibadah itu masjid dinamakan masjid, diambil daripada salah satu gerakan di dalam salat, yaitu sujud. Masjidun, tempat sujud, dan sujud bahagian daripada perbuatan salat. Masjid dinamakan masjid karena adanya perbuatan salat yang di dalam salat itu ada sujud, maka masjid dinamakan masjid. Ya,
keutamaan masjid adalah untuk melakukan salat 5 waktu, tetapi bukan terhad kepada salat 5 waktu. Masjid untuk beribadah salat, masjid untuk menyebarkan ilmu. Dan kita bila mana melihat dalam sejarah madrasah dan sekolah dengan sistem silabus yang teratur, dahulu bermulanya bukan daripada universiti. Walaupun kita melihat adanya universiti tertua, baik itu University Al-Qarawiyyin di Maroko ataupun Al-Azhar di Mesir yang usianya lebih daripada 1000 tahun. Kalau kita melihat sejarah Universitas Al-Azhar, University Al-Azhar atau University Al-Qarawiyyin, adalah permulaannya adalah di masjid. Seorang wanita muslimah salihah taqiyah, orang bertakwa, bernama Fatimah Al-Fihriyah. Ya. Bernama Fatimah Al-Fihriyah, seorang wanita salihah muslimah yang punya minat dengan ilmu, pada masa yang sama mempunyai harta. Berasal daripada Maroko, berasal daripada desa atau perkampungan namanya Al-Qarawiyyin, nama perkampungan. Dia mengatakan, saya infakkan harta saya ini untuk bangun masjid. Dan dia bernadar berpuasa selagi bangunan masjid tak siap. Selama itu dia berpuasa, kecuali hari-hari yang diharamkan berpuasa dia tak puasa lah. Selain daripada itu dia berpuasa, bernadar agar supaya mendapatkan bantuan dari Allah Subhanahu wa taala supaya sempurna dengan segera pembangunan masjid. Dan disitulah baru dimulai, selain daripada salat 5 waktu, pengajian ilmu secara berhalaqah. Dan sekarang menjadi satu universiti dunia yang berada di Maroko, di Al-Qarawiyyin, yang dinamakan University Al-Qarawiyyin. Permulaannya daripada masjid yang dibangun oleh seorang perempuan bernama Fatimah Al-Fihriyah. Ya, bermula daripada masjid. Al-Azhar University bermula daripada masjid sebelum bangunan yang begitu megah dan mempunyai pelbagai macam cawangan di seluruh Mesir. Bermulanya pun juga daripada masjid. Idzan masjid itu selain daripada tempat ibadah adalah masjid menjadi tempat ilmu. Sayyiduna Abu Hurairah radhiyallahu anhu mengatakan, setelah wafatnya Rasulullah, beliau pergi ke pasar, lalu mengatakan kepada orang-orang berada di pasar, hai orang-orang pasar, kamu sibuk dengan jual beli kamu di pasar, sementara warisan Rasulullah sedang diagihkan di masjid. Kaum muslimin pun merasa hairan, bagaimana ada warisan Nabi yang diagihkan di masjid. Mereka pikir warisan ini adalah harta, sementara mereka pun tahu Nabi tak tinggalkan harta. Tapi macam mana warisan Nabi dibagikan di masjid? Kok mungkin ada harta banyak tinggalkan oleh Nabi SAW yang tak boleh diterima oleh ahli warisnya daripada ahli keluarganya, mungkin diagih-agihkan, dihadiahkan kepada kaum muslimin. Sementara mereka berada dalam keadaan kebingungan tentang warisan yang diagihkan oleh Rasulullah, sementara mereka selama hidup mendampingi Nabi tidak pernah melihat Nabi mempunyai kekayaan yang luar biasa. Bahkan pada kehidupan terakhir beliau sebelum wafat atau setelah wafatnya, didapati baju besi Nabi digadaikan kepada seorang Yahudi untuk meminjam duit daripadanya dengan digadaikan baju besi, baju perangnya, semata-mata untuk memberikan nafkah kepada ahli keluarganya. Harta yang mana satu diagihkan di masjid baginda Rasulullah. Maka mereka pun bersegera. Yang namanya orang penasaran, ya ingin tahu. Mereka datang pergi ke masjid.
Kok ada simpanan duit Nabi ke Allah alam dapat daripada mana? Ternyata didapati dalam masjid halaqah. Ini halaqah ilmu, ini halaqah ilmu, ini halaqah ilmu. Kata orang-orang yang daripada pasar tadi masuk ke masjid, nampak halaqah, tak ada orang bagi-bagi duit. Kemudian jumpa dengan Abu Hurairah. Ya Abu Hurairah, engkau beritahukan kepada kami kalau warisan Rasulullah diagihkan di masjid, sementara di masjid tak ada pengagihan warisan. Kata Abu Hurairah, apa yang kamu nampak di masjid? Yang kami nampak hanya halaqah-halaqah saja, yaitu warisan baginda Rasulullah SAW. Apalagi warisan Nabi yang ditinggalkan. Bukankah beliau bersabda, nahnu ma'asyiral anbiya la nuwarrithu dinaran wala dirhaman wa innama warrathu al-ilma. Kami para nabi tidak meninggalkan warisan dinar ataupun dirham. Yang kami wariskan adalah ilmu, yaitu warisan Nabi SAW. Di mana itu warisan diagihkan pada zaman Nabi? Di masjid. Ya halaqah ilmu. Masjid mesti imarah, di samping ibadah salat, imarah dengan ilmu. Dan itu adalah merupakan yang utama, yang mendidik kepada orang yang berada di dalam masjid menjadi orang berilmu. Dan tindakannya pun juga tindakan dengan dasar ilmu. Masjid mesti mendidik akhlak kepada orang-orang yang berada di masjid, sehingga tidak ada seseorang yang masuk dalam masjid melainkan akan terdidik, ditarbiyah dengan akhlak ketika berada di dalam masjid. Satu peristiwa terjadi di zaman Nabi SAW. Satu orang buat hal di masjid yang tidak sepatutnya dibuat di dalam masjid, yang mengundang reaksi tidak sopan daripada orang yang datang di masjid, kerap datang masjid. Perbuatan orang yang tidak sopan di dalam masjid disikapi oleh orang yang kerap datang pergi masjid dengan sikap yang tidak sopan juga, walaupun datang juga pergi ke masjid. Satu orang Badui datang ke masjid Nabi SAW. Dia tak tanggung-tanggung, dia pergi pojok masjid, diangkat dia punya kain pelekat, buang air kecil di dalam masjid terbaik nomor 2 setelah Masjid Al-Haram, di masjid Nabi, buang air kecil. Sahabat yang sedang duduk dengan Nabi, kan mereka sudah kerap datang pergi ke masjid, hari-hari pergi ke masjid. Melihat orang yang berbuat salah di masjid, mereka ingin halau itu orang yang sedang buang air kecil dengan cara yang kasar. Ditegur oleh Nabi, jangan, biarkan dia selesai daripada buang air kecilnya. Selesai daripada buang air kecil, Nabi kata suruh seorang sahabat ambil satu baldi air, tuangkan di depan situ. Badui itu ketika menuju kepada Nabi, tengok sahabat sedang macam mukanya itu marah kepada si Badui tadi. Kata si Badui itu mengatakan kepada sahabat, kamu tengok aku lain macam apa pasal? Itu Badui tidak tahu kalau perbuatan tadi tak boleh di masjid, dia jahil. Di tempatnya perbuatan itu perbuatan yang biasa, dia di merata tempat dia boleh buat macam tu, sebab dia belum belajar dan dia tidak tahu. Sementara as-sahabah yang hadir bersama dengan Nabi ketika ingin menyikapi kejahilan dengan sikap yang tidak menepati cara mengobati orang jahil, pun mengundang kejahilan yang lebih dahsyat lagi daripada si jahil. Justru yang dimarah oleh Badui sahabah tu. Kata baginda Rasulullah mengatakan, ini obat, ini orang berilmu, ini penawar yang belajar sopan, sabar, tekun di dalam bersikap. Ini Badui dipanggil oleh Nabi. Perbuatan yang kamu buat tadi itu tak boleh. Ini masjid untuk ibadah, sholat, zikir, baca Quran. Yang tadi tak boleh. Kata Badui itu mengatakan, kalau begitu aku tak buat lagi. Kan diberitahu, pasal dia tak tahu.
Ketika diajar, diberitahu oleh Nabi, dia terima. Cara pemberitahuannya itu sesuai dengan keperluan orang yang diberitahu. Badui itu setelah diberitahu dia mengiyakan dan patuh kepada Nabi. Badui itu bersyukur, berterima kasih kepada Nabi sebab diberi tahu. Maka ungkapan terima kasihnya Badui itu, dia berdoa kepada Allah, ya Allah, ampunkan dosa aku dan Muhammad, yang lain jangan kau ampunkan. Apa sebab Badui itu bercakap demikian? Dia geram kepada yang lain. Walaupun sahabat itu kan ingin menjaga kehormatan masjid dengan perbuatan yang tak betul daripada Badui, tapi karena cara mereka tidak menepati dengan perbuatan salah yang dilakukan oleh Badui, maka mengundang kepada kesalahan yang lain. Ditegur balik oleh Nabi, kamu jangan sempitkan sesuatu yang luas, yakni pemberian Allah ini luas, jangan kau sempitkan aku dengan engkau saja, maknanya yang lain pun juga doakan. Fahakala, masjid mendidik. Sesiapa sahaja yang melakukan perkara yang salah di masjid, belajarlah untuk menyikapi, mengobati kepada kesalahan dengan cara yang benar. Masjid mendidik kepada akhlak dan juga perangai. Dan di sini kita melihat beberapa perkara daripada fungsi masjid untuk seseorang menjadi ahli masjid. Mengimarahkannya dengan salat, maka kita sentiasa khusyuk dan khudu kepada Allah, hina ketika masuk ke dalam masjid. Ini rumah Tuhanku, ini rumah yang menciptakan aku, ini rumah yang bagi aku mata, yang bagi aku telinga, bagi aku nafas, bagi aku jantung, bagi aku kesehatan tubuh badan, bagi aku rumah, bagi aku kereta, bagi aku makan, bagi aku selera. Kiaskan, ini rumah Tuhan yang memberi segala-galanya. Adakah orang masuk ke masjid, aku fulan, jawatan aku fulan, gaji aku sekian. Di rumah siapa kamu bercakap begitu? Ini rumah yang bagi kamu jawatan. Ini rumah yang bagi kamu nafas, yang bagi kamu nyawa, yang bagi kamu segala-galanya. Jangan sombong. Wa annal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Ini masjid, rumahnya Allah, maka kamu jangan menumpukan permintaan dan beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Dididik seseorang itu ketika masuk ke dalam masjid, saya hamba kepada Allah, saya tak ada apa-apa, apapun statusnya di luar. Bukankah kita kalau sholat semua sama rata dalam satu saf, tak kira siapa sebelah kita? Yalah, kalau kita pergi ke tempat-tempat yang lain, mungkin ini kursi VIP, ini VVIP, yang ini pun untuk, ya dalam hal itu silahkan. Tapi di masjid, protokolnya Allah Subhanahu wa taala. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang berwudu di rumahnya lalu datang ke rumah Allah, dia tamu kepada Allah, maka dia layak untuk dilayan oleh tuan rumah. Fa haqqun 'alal mazur an yukrima zairahu. Yang diziarahi berhak untuk melayan kepada yang berziarah. Bukankah Nabi bersabda mengatakan, kalau kamu tahu apa yang diberikan oleh Allah kepada orang yang berada di shaf yang pertama, kamu kalaupun mesti dengan mengundi, kamu akan mengundi. yakni saling berebut untuk datang di shaf yang pertama. Oleh sebab itu pelik kalau orang datang pergi ke masjid, datangnya awal, duduknya di belakang. Sementara Nabi bagi tahu, kalau kamu tahu apa yang Allah berikan kepada shaf yang pertama, kalaupun mesti dengan mengundi, kamu akan mengundi. Yakni kalaupun dalam riwayat yang lain, kalaupun mesti datang dengan merangkak, kamu akan merangkak. Karena terlalu besarnya pemberian di shaf yang pertama, tak kira siapa saja yang datang dulu. Kalau berhak di shaf yang pertama, maka dia yang berhak. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, yang terakhir, walaupun banyak lagi keutamaan daripada masjid untuk membentuk dan membina karakter, membina jati diri.
Masjid Nabi pernah menjadi tempat pemulihan penjenayah. Ya, tadi untuk ibadah marhaba, untuk ilmu marhaba, untuk akhlak marhaba, dan ini adalah tempat untuk pemulihan kepada penjenayah, supaya kita memahami konsep masjid. Tidak ada permasalahan genting yang ingin diselesaikan oleh Nabi dengan musyawarah, melainkan musyawarah akan diadakan di masjid. Tidak ada satu kegiatan yang bersifat kemasyarakatan yang untuk mengeratkan hubungan sesama umat Islam, melainkan acara itu akan diadakan di masjid. Bukankah hari raya yang dirayakan di zaman Nabi dilakukan juga di masjid walaupun dengan sedikit hiburan? Bukankah Nabi menggalakkan pernikahan itu juga dilakukan di masjid? Kan itu bukan dilihat hanya saya terima nikahnya fulan binti fulan, bukan itu saja. Selain nikah itu syiar, orang-orang yang datang mengimarahkan rumah Allah, barakah rumah Allah Subhanahu wa taala. Masjid pernah menjadi hospital sementara di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika kekurangan tempat untuk merawat para pesakit daripada peperangan, maka dibangun kemah di dataran Masjid Nabi. Fungsinya adalah menyeluruh. Adapun masjid yang pernah menjadi tempat pemulihan kepada seorang penjenayah adalah seorang bernama Thumamah bin Uthal. Seorang penjenayah besar yang ditangkap oleh kaum muslimin. Kaum muslimin ketika menangkap itu tak tahu kalau ini bernama Thumamah bin Uthal. Falhasil, ringkas cerita dibawa kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, ikat di masjid. Ikat di tiang masjid. Kafir? Ya, kafir. Macam mana boleh masuk masjid? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan beberapa orang Yahudi menyoal beberapa soalan di masjid Nabi. Orang-orang Kristian datang kepada Nabi daripada Najran, dijumpai di masjid Nabi. Selagi ada ruang untuk menyampaikan dakwah, masjid adalah tempatnya. Tapi kalau untuk hal-hal yang sifatnya menodai kehormatan masjid, memang tidak layak. Jangankan untuk orang Yahudi atau orang Kristen atau orang bukan Islam, orang Islam pun sendiri, kalau keberadaannya di dalam masjid menodai kehormatan masjid, jangan masuk masjid. Tapi bila mana ada ruang untuk memberikan hidayah, hatta Yahudi, hatta Kristen, bukankah masjid tempat untuk menyebarkan agama dengan aturan yang baik? Seorang bernama Thumamah bin Uthal ditangkap, kata Nabi SAW, ikat di tiang masjid. Setiap kali Nabi ingin mengimamkan sholat, lalu di tempat Thumamah diikat. Kata baginda Rasulullah, ya Thumamah, maukah kamu memeluk kepada agama Islam dan kamu akan dilepaskan? Kata Thumamah, in taqtul dhammin. Kalau kamu nak bunuh kepada saya layak dibunuh karena perbuatan saya dahulu. Kalau kamu ingin memaafkan, maka kamu sesungguhnya memaafkan kepada orang yang boleh berterima kasih kepada kamu. Dan kalau kamu ingin meminta tebusan, sebutkan saja berapa jumlah yang kamu mahukan. Jawaban Thumamah, nak bunuh, nak maafkan, aku berterima kasih.
Nak duit? Ya minta saja berapa. Aku panggil aku punya kaum untuk menebus berapa nilai aku. Nabi tinggalkan. Nabi jadi imam. Salat yang berikutnya tanya balik. Macam mana? Kau nak masuk Islam? Dia jawab dengan jawaban yang sama sampai 3 kali. Kata baginda Rasulullah, lepaskan ikatannya. Sahabat mengatakan, ya, macam mana nak melepaskan ini? Sumamah penjenayah besar, samseng. Kata Nabi, lepaskan. Dilepaskan oleh sahabat. Sumamah keluar daripada ikatan, daripada tiang masjid, pergi keluar masjid, pergi ambil air sembahyang, dia wudu. Yani maksud wudu waktu itu dia basuhlah, mandilah. Kemudian dia masuk pergi jumpa dengan Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Masuk Islam. Katanya, kalau aku memeluk Islam ketika engkau tawarkan kepada aku, orang akan kata aku masuk Islam demi untuk meraih kebebasan. Tetapi masuk Islamnya dengan rela hati. Setelah beberapa hari melihat Nabi keluar, Nabi mengajar, Nabi baca Quran, hari-hari Nabi mengajar baca Quran, Sumamah telinganya dengar walaupun diikat. Tujuan diikat di masjid oleh Nabi, dijadikan masjid penjara sementara bagi Sumamah, supaya boleh dengar itu Quran, supaya boleh dengar kepada ilmu disampaikan oleh Nabi. Di sini Nabi mengajarkan tentang hak orang di penjara, supaya dapat bahagian kerohaniannya. Dan Nabi meletakkan penjara sementara bagi Sumamah di masjid Nabi SAW. Sumamah mendapatkan hidayah, memeluk kepada agama Islam disebabkan diikat di masjid Nabi SAW daripada penjenayah menjadi seseorang yang membela agama. Setelah dilepaskan oleh Nabi memeluk kepada agama Islam, katanya, izinkan aku untuk melakukan amal ibadah haji, yakni benar pergi ke Mekah untuk berhaji oleh umrah. Dia pergi, diizinkan oleh Nabi SAW. Maka berita Islamnya Sumamah sudah didengar oleh orang-orang di Mekah. Wallahu a'lam macam mana, walaupun tak ada internet, waktu tak ada WhatsApp, tapi berita pun boleh sampai juga ke situ. Falhas, sebab Sumamah orang-orang besar, ketua kepada satu kaum. Maka Sumamah ketika pergi ke Mekah untuk melakukan amal ibadah haji atau umrah, maka dijumpai oleh orang-orang Mekah yang waktu masih dikuasai oleh orang-orang kafir kota Mekah. Katanya orang Mekah mengatakan, aku mendengar kalau kamu sudah keluar daripada agama nenek moyangmu. Kata Sumamah, saya masuk Islam bersama dengan Muhammad Rasulullah. Kata Sumamah mengatakan, wallahi, kamu jangan harap ada satu biji gandum yang akan sampai ke negeri kamu daripada negeri aku. Yakni negeri Sumamah pengekspor gandum terbesar ke negeri-negeri jiran termasuk Mekah. Yakni itu Mekah dahulu makanannya, gandumnya adalah diimport daripada negerinya Sumamah, daripada wilayahnya Sumamah. Kata Sumamah, jangan harap, Sumamah dia ketua, jangan harap ada satu biji gandum yang sampai ke negeri kamu selagi kamu memusuhi kepada Rasulullah SAW. Embargo ekonomi, kan itu istilahnya sekarang. Sebab apa? Sebab mereka menekan kepada Nabi, mereka memusuhi kepada Nabi, mereka menyakiti kepada Nabi. Tapi cara dan sikap Sumamah cerdik, berjuang membela Rasulullah, hatta bukan dengan senjata, dengan kebijaksanaan, dengan jawatannya dia. Ini baru jawatan itu bermanfaat bagi seseorang kalau dipergunakan untuk membela agama. Sumamah beri keputusan, putus hubungan diplomatik atau hubungan ekonomi antara negerinya Sumamah dengan Mekah. Waktu itu orang-orang Mekah, harga gandum pun menjadi naik melambung. Orang-orang pun sukar nak membeli makanan, sementara gandum adalah makanan pokok kepada mereka. Falhasil, ringkas,
Mereka hantarkan duta daripada Mekah pergi ke Madinah, jumpa dengan Rasulullah. Katanya, beritahulah kepada Sumamah tu supaya ekspor balik gandum ke negeri kami. Bertawassul kepada Rasulullah SAW. Bertawassul kepada orang yang diusir oleh mereka, yang dihalau, yang disakiti, tak punya malu, datang kepada Nabi SAW, minta agar supaya Nabi beritahu kepada Sumamah, menghantarkan, membuka balik hubungan perdagangan dengan kota Mekah. Apa sikap Nabi? Dendam? Kata Nabi, Sumamah hantar, ekspor. Rahmah. Selagi masih ada peluang untuk hidayah disampaikan, Nabi akan memperjuangkan hidayah tersebut. Dan tidak ada sikap zalim daripada Nabi SAW alal bashariyah kepada mana-mana manusia, tak kira siapapun juga, Muslim ataukah apatah lagi orang Muslim yang bukan Muslim, mendapatkan rahmat daripada baginda Rasulullah melalui kebijaksanaan keputusannya, apatah lagi daripada kaum muslimin dan kaum mukminin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian nubzah, sekelumit ringkas tentang masjid dan juga peranannya dan bagaimana kita menjadi ahli masjid. Mulakan untuk menjadi ahli masjid, mengimarahkan masjid ini dengan berbagai macam aktiviti yang baik. Salat, zikir kepada Allah, halaqah untuk membaca Al-Quran, halaqah ilmu. Sentiasa imarah masjid ini dengan kegiatan-kegiatan yang baik, kegiatan gotong royong, kegiatan kebersamaan, kegiatan untuk menggalakkan, menarik orang supaya mengimarahkan kepada masjid, aktiviti untuk anak-anak muda, apapun, sukan ke yang lainnya, tarik supaya datang pergi ke masjid, supaya kalau masjid ini imarah dengan orang-orang yang mengimarahkan masjid, maka ketahuilah ianya menjadi simbol imarah perhubungan mesra masyarakat sekitar bila mana masjidnya imarah dengan berbagai macam aktiviti yang baik. Dengan demikian akan membentuk masjid itu bila mana diimarahkan kepada kepribadian kita, menjadi insan yang terdidik, menjadi individu yang ditarbiyah, dan menjadi masyarakat yang juga dididik dan juga ditarbiyah. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, yang masjid ini dinamakan Masjid Ibnu Abbas, seorang yang dikenali dengan habrul ummah, yakni seorang yang luas wawasan keilmuannya. Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas yang ketika meninggal dunia, katanya seorang bernama Muhammad Ibnu Al-Hanafiyah mengatakan, mata murabbi hadhihi al-ummah, telah meninggal dunia pendidik kepada umat ini, yakni Sayyidina Abdullah Ibnu Abbas. Bila mana masjid ini dinamakan Masjid Abdullah bin Abbas, simbol kepada ilmu, mestilah banyak aktiviti majelis ilmu di masjid ini, supaya sesuai dengan namanya, seorang yang dikenali dengan habru al-ummah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kesungguhan semangat mengimarahkan masjid, agar supaya rumah kita diimarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan keharmonian, dengan ketentraman, dengan kebahagiaan, dan kubur kita juga diimarahkan oleh Allah dengan amal ibadah ketika berada di dunia, termasuk pengimarahan masjid. Kubur kita diimarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, syurga kita diimarahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka yang bertugas di masjid ini bantuan, taufik, hidayah dan kekuatan untuk menerajui dengan masjid ini dengan berbagai macam aktiviti yang bermanfaat. Dan mudah-mudahan kerja mereka mendapat bantuan daripada masyarakat sekeliling untuk bersama-sama bergandeng bahu, bergotong royong untuk menjadikan masjid ini masjid yang makmur. Innama ya'muru masajidallah man amana billahi wal yawmil akhir. Sungguhnya mengimarahkan rumah Allah adalah orang beriman kepada Allah dan hari akhirat. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billah al-azim. Mudah-mudahan Allah berikan ganjaran kepada pengurusi masjid, Haji Hisham dan juga Haji Muhammad, dan semua yang bertugas
dan diangkat derajat mereka oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita semua insyaallah. Amin Allahumma amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.